Чи кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, Мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ нӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Оксана Царикати. Национ телевидени Осетия-Ирыстон бацӕттӕ кодта нӕуӕг программӕ «Ӕлхуйнӕ». Кӕми дзорджинам цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл, кӕцитӕ нин нӕ цард исаразтонцӕ. Ӕнӕ гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй зиндӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист зелӕм ӕлхуйни хузӕн. Ачи бон дзорӕн 1983 анзбӕл. Цӕгат Кипр уӕхӕн паддзахадӕ фӕззиндтӕй ечи анз. Нури бонмӕ ин йӕ сӕребардзийнадӕ нимайуй ӕрмӕстдӕр Турк. Ӕнӕзонгӕ марӕг иссирдтонцӕ дууӕ ахургонди французаг Люк Монтанье ӕма америкаг Роберт Галло. Нӕуӕг вирус адӕймаги иммунитет мардта. Нез ӕгас дуйней дӕр базудтонцӕ куд СПИД. Microsoft Word-ӕй финсетӕ? Ӕнӕмӕнгӕ. Мадта зонетӕ, фиццаг хаттӕй бауагътонцӕ 1983 анзи. Зинӕй баууӕндун, фал «Снится нам трава-трава у дома», а адӕм зӕрдӕрохсӕй зарунцӕ уал анзи. «Звездные войны», «Империя зла», «Крестовый поход». Уотӕ уӕмӕ кӕсуй ма киноти нӕмттӕ радзурдтон ӕнӕтӕлмацӕй. Наам. Хатгай цард кинойы дессагты разыны. Ачы зӕгътытӕ америкаг президент Рональд Рейган загъта Советон Цӕдеси туххӕй. Гъуддӕгутӕ уой уӕнгти цӕмӕ рцудӕнцӕ, уобӕл радзорджинам нӕ фиццаг иуазӕги хӕццӕ. Юрий, ма хенур ӕмбӕлттӕ Советон Цӕдес ӕма Америка ӕмбӕлттӕ некӕд адтӕнцӕ. Некӕд. Фал уӕддӕр историмӕ ку ракӕсӕм, адтӕй си уӕхӕн рӕстӕг, кӕми мӕнӕ Америка сӕребарӕдзийнадӕбӕл ку тухта англисӕгти хӕццӕ, уӕд ӕй Уӕрӕсе син фӕййанхус кодтонцӕ. Паддзах Екатерина ӕнхус син кодта ӕма сӕребарӕ дӕр уомӕ гӕсгӕ райстонцӕ. Фал Афӕйнӕхузи гъуддӕгутӕ цудӕй, фал цӕмӕн уотӕ рауадӕй ӕма 1983 анз иссӕй еухан иссӕнцӕ нӕ гъуддӕгутӕ, нӕ медастӕ уӕхӕн лӕгъуз. Америка цӕруй ӕгас гъеуотӕ саразтонцӕ сӕ паддзахади уавӕр, ма цӕрунцӕ ӕгас дуйнейти паддзахӕдти фӕрчи. Вот фӕццӕунцӕ, когда власть слаба, тогда правит улица. Ма махмӕ дӕр ечи ӕнзти ӕстай ӕртиккаг ӕнзти фӕсте еуӕхӕн бӕлах нӕбал ӕрцудӕй, зӕгъун, ӕнгъезуй. Уой туххӕй ма бӕстӕ неке балодӕй. Уой туххӕй ма загътонцӕ, мӕнӕ Америки хӕццӕ ку балимӕн уон, вот на уже нечебал гъӕуй, тӕрсгӕ дӕр нецӕмӕй бал кӕнӕн, значит, ма ихалу райдӕдтонцӕ бӕстӕкай уой. Вот. Ма уой фӕсте куд балдӕрдтан, уотемӕй ба мах сагъӕс цӕмӕн адтӕй Америкӕмӕ. Мӕн ма фӕстӕмӕ тохмӕ ку кӕсӕм, уӕд ечи тох цудӕй айдагъ паддзахади медастӕунӕ, Фал сӕ сӕргълӕууӕгтӕ ка адтӕнцӕ, уони медӕги дӕр кӕци хъаурӕгиндӕр уодзӕнӕй Рональд Рейган республиканец ка адтӕй, ӕви Юрий Андропов, КГБ-й ка куста берӕ ӕнзти ӕндӕртӕ. Ма дӕумӕ гӕсгӕ, кӕци хъаурӕгиндӕр адтӕй Рейган ӕви Андропов? Андропов Советтон Цӕдеси медӕгӕ хъаурӕгин лӕг адтӕй. Фал кудӕй раздӕр куд загътон, ач бунати ба ин берӕ нӕ бантӕстӕй, уой туххӕй ма уӕхӕн устур паддзахадӕ разела. Е уотӕ ӕнцон нӕй. Еунӕг бонмӕ не скӕндзӕн, ӕдта еунӕг анзмӕ дӕр не скӕндзӕн. Фал уже ӕнӕнездзийнадӕ ка адтӕй, е уже нӕбал бӕстӕй ма ин Хуцауӕн нӕ равардта фулдӕр. Рейгани рӕстӕги беретӕй может табауди кӕнунцӕ, фал Европе ну сӕ чи бӕстӕтӕ адтӕй, сӕ уони фарс ка адтӕй, уоми ниввардтонцӕ Першинги. Крылатые ракеты Першинги впервые появились при Андропове в Европе. Вот. Ма еще дидар на лиманджина такая ойни на фафедар кода, на фафедар кодта. Вот. Ма енур уой фӕстей балӕдӕрдтӕнцӕ Андропов дӕр искодта чидӕр къахдзӕфтӕ. Анихмӕ ма удта байлӕдӕрдтӕнцӕ то устур тухт райхалун. Е уони пайдайӕн дӕр нӕ уодзӕй, мах пайдайӕн дӕр нӕ уодзӕнӕй. Вот, фал Уотӕ рауадӕй ма махмӕ адтӕй ечи рӕстӕги Варшавский договор, зӕгъгӕ. Паддзахӕдтӕ кӕчитӕ ечи гӕгъӕдини финстонцӕ. Е минкъий фӕстагдӕр адтӕй, ечи хабӕрттӕ фӕстагдӕр адтӕнцӕ, фал хечи рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ райдӕдтонцӕ уобӕл архайун, цӕмӕй фехалонцӕ ечи нӕ лимӕнтӕ ка адтӕй, уони хӕццӕ дӕр нӕ кӕрӕдземӕ нихмӕ скӕнонцӕ, удта паддзахадӕ дӕр фехалонцӕ, уобӕл Рацӕггӕй уотӕ беретӕ фӕццӕгъунцӕ, што етӕ нӕ фехалдтонцӕ, нӕхуӕдтӕй фехалдта. Ма мах хузӕн устур паддзахадӕ фехалун е уотӕ ӕнцон нӕ ӕй. Нӕхе хурфи ӕздӕгтӕ ку нӕ разиндтайдӕ, ма уони къохӕй ку нӕ фехалдтайуонцӕ паддзахадӕ, уӕд ӕндӕр устур тугъдӕй нечи бакодтайуонцӕ. Фал Уӕхӕн дипломат адтӕй Юрий Валентин Фален, мӕнӕ Брежневи рӕстӕги куста. Ма е уотӕ дзурдта: нӕ тӕккӕ сӕйрагдӕр ӕндӕмӕ политикӕ ӕй нӕ медӕггаг политикӕ. Уой туххӕн ма медӕгӕй ӕмбурд дзӕбӕх ку уӕн, уӕд нин ӕндегӕй ба сӕ бон нечи уодзӕнӕй. Ма мӕнӕ Советон Цӕдеси гъуддаг дӕр хъӕбӕр асагътай, медӕгӕй ечи лӕгъуз гъуддӕгутӕ берӕ ку на адтайдӕ, уӕд ӕндегӕй ба зиндӕр си на адтайдӕ архайун. Ма мӕнӕ Андропови туххӕй загътай, ма мӕ зӕрди ӕрфтудӕй мӕнӕ Макиавелли ма ес финст «Государь». Ма уоми еу паддзахбӕл финсуй, уома алчидӕр агъуди, цӕмӕй дзӕбӕх паддзах уа, уобӕл архайдта, арми дӕр имӕ хъаурӕгин адтӕй, экономикӕ дӕр хуарз адтӕй. Айдагъдӕр еунӕг гъуддаг нӕ фӕййидта, е нӕнездзийнадӕ. Ӕма Андропов дӕр ечи гъуддаг рацудӕй. Ечи гъуддаги был рацудӕй, ӕндӕр ке фӕндадтӕй паддзахадӕ исфедар кӕнун, е ба фиццаг къахдзӕфтӕй бӕрӕг адтӕй. Юрий, ма мӕнӕ кӕци гъуддӕгутӕбӕл дзорӕн? Етӕ нцӕ мӕнӕ уруссагау куд фӕззӕгъунцӕ большая политика, устур Москвай гъуддӕгутӕ цӕунцӕ Вашингтони, фал мӕнӕ ечи рӕстӕги, зӕгъӕм, Иристони цӕрӕг ӕхебӕл ечи устур гъуддӕгутӕ куд ӕмбалдӕнцӕ ибӕл? Ма кӕд устур политикой некие кто никто не гарантирован спрятаться. Ма мах дӕр ечи паддзахади цардан. Уой туххӕй ма фиццагидӕр устур паддзахади мӕтӕ кӕнӕн не гас дӕр. Удта паддзахади хуарз ку уа, уӕд махмӕ дӕр уодзӕнӕй хуарз. Студент ку адтӕн, уӕд кастӕн Збигнев Бзежинский кай, уой киунугӕ качи хуннуй «Великая шахматная доска». Ма си уоми мӕнӕ нур чи лӕгъуз гъуддӕгутӕ цӕунцӕ, ечи гъуддӕгутӕ хъӕбӕр рӕсугъдӕй финстадтӕнцӕ. Ма ӕз ӕй ку кастӕн, уӕд ибӕл не ууӕндтӕн. Куд ӕнгъезуй ма уотӕ хӕстӕг паддзахадтӕ сӕ кӕрӕдзебӕл рацӕудзӕнцӕ. Фал цард ба бавдиста ма цард цӕгӕйдӕр кинойи дессагдӕр фӕууй. Ма ӕнгъӕл кӕсӕм, нӕхуӕдтӕ дӕр ибӕл гъуама фиццагидӕр нӕхуӕдтӕ архайӕм, цӕмӕй гъуддӕгутӕ хуарзӕй цӕуонцӕ. Мах растӕй загъта, гьенур чи бӕлӕхтӕ цӕуй, чи вина начи бон. Етӕ берӕ хӕттити уже финст ӕрцудӕнцӕ. Фал сӕмӕ ӕвӕдзи мах нӕ цӕстӕ мах цӕгӕ кӕмӕн даргӕ адтӕй цӕстӕ, уонӕмӕ ӕ цӕстӕ хуарз нӕ дардта ӕма сӕ ачи бони уӕнгӕ еуей туххӕй нӕ гъуддӕгтӕ хеуотӕ рауадӕнцӕ. Фал гъӕумӕ кӕсӕн ма нӕ исони бон ка е рӕсугъддӕр уодзӕнӕй. Коской балканджинам. Салам, Вера Юрий. Ирон театри ӕрттевуй берӕ стъалутӕ. Уотӕ нгъизтӕй зӕгъун 1983 анзи. Чи къахдзӕф ниввардтонцӕ ечи рӕстӕги актертӕ, циавӕр уарзон спектакльтӕмӕ цудӕнцӕ, уӕд адӕм. Уонӕбӕл радзордзинан нӕ зинаргъ иуазӕги хӕццӕ. Дзӕбӕх уо, Зоя. Бон хорз. Куд дӕмӕ кӕсуй, ечи рӕстӕги спектакльтӕ, актертӕ кӕцитӕ адтӕнцӕ, ка кустонцӕ Ирон театри, ечи рӕстӕг ма ӕнгъезуй исхонун Сугъзӕрийнӕ ӕнос. Афтӕ у. Афтӕ у. Уӕвгӕ дӕр Ирон театр ацы ныхас быды ахъаззаг нысанӕвӕрд ис. Уымӕн ӕмӕ йӕ равзӕрдӕй фӕстӕмӕ Ирон театр архайдта йӕ бирӕкъабазджын репертуары, цӕмӕй адӕмы патриотикон, романтикон, стӕй хъомыладон куыстыл цы пьесӕтӕ дзырдтой, Ёсы пьесӕтӕ ӕвӕрдтой сӕ сценӕтыл, сӕ сценӕйыл. Уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу хатт-иу афтӕ дӕр уыдис ӕмӕ-иу хуыдтой романтикон театр, зӕгъгӕ, ирон театр. Иутӕ та йӕ хуыдтой Шекспирон театр, зӕгъгӕ. Мӕ уый иу хатт иу дӕр раст у, мӕ иннӕ дӕр раст у. Куыстон театримӕ иумӕ алы зӕгъӕн ис ӕмӕ се ппӕт режиссертимӕ дӕр. Райдай Брытъиаты Зарифа, Хуыгаты Геор, Бекъойты Роза. Цыхуын нӕмттӕ? Цехиты Маирбег. Уыдонимӕ алкӕимӕ дӕр куыстон ӕмӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕм уый тыххӕй сминӕвар кодтат радзур, зӕгъгӕ, театры тыххӕй. Зоя, амондгун адӕймӕгтӕн гъезуй схонун, уый тыххӕн ма нур Мӕхӕдӕг дӕр мӕхицӕй афтӕ зӕгъын. Мӕхӕдӕг дӕр мӕхицӕй афтӕ. Рӕстӕги уни хӕццӕ еумӕ. Семӕ кӕй фӕкуыстон, ӕз кӕддӕриддӕр афтӕ фӕзӕгъын. Ӕз кӕд исты аивады сарӕзтон, уӕд ӕрмӕстдӕр уыдоны фӕрцы. Амӕй-ай диссагдӕр актер, амӕй-ай хъӕздыгдӕр драматургты уацмыстӕ, амӕй-ай диссагдӕр режиссер. Уӕдӕ ер кӕмӕй фӕнды куы зӕгъай, уӕддӕр дын мӕ бон зӕгъын уыдзӕн, о, куыстон, мӕ суанг ма цы куыст кодтон, цы пьесӕйыл куыстон, уый дӕр ма дын зӕгъдзынӕн. Еныр 1983 ӕртыккӕгӕм азы кой кӕнӕм нӕ, ӕмӕ уӕд бирӕ пьесӕтӕ ӕвӕрд ӕрцыдис ирон сценӕйыл. Ӕмӕ уыдысты амӕй ай цымыдисагдӕр пьесӕтӕ. Уымӕй дӕр афтид ирон пьесӕтӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг чехаг драматург Ян Илек, зӕгъгӕ, нӕ, ӕмӕ Аделы Гонза, зӕгъгӕ, ахӕм пьесӕ йын уыдис. Мӕ уый дӕр ӕвӕрд ӕрцыди ирон сценӕйы. Это спектакльмӕ тӕлмацгонд ӕрцудӕнцӕ нӕ? Уыды, уыды. Хи драматург дӕр, дӕр Хӕмыцаты Цӕрай. Уый дӕр Сау бӕлас, зӕгъгӕ, йӕм уыдис ахӕм пьесӕ. Мӕ уый дӕр уыцы аз ӕвӕрд ӕрцыди. Уый та сӕвӕрдта Гӕлӕуты Анатоли. Уӕдӕ уыцы аз ма ӕвӕрд ӕрцыдис ногӕй. Уымӕй размӕ сӕвӕрдта Брытъиаты Зарифа Фатимӕ спектакль. Ну, не ппӕтӕн дӕр зонгӕ. Ӕмӕ уый та сӕвӕрдта Хуыгаты Геор. Ма сыхуыдта ба фӕйнӕхузи скъолатӕй нӕ рацудӕнцӕ мӕскуйаг театралон скъолатӕй. Ӕма мӕ гӕсгӕ е дӕр адтӕй нӕ гъӕздугдзийнадӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ. Стӕй йод уыдис. Ер афтӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ уӕд цы театр уыдис, уӕд рӕстӕг дӕр ӕндӕр уыдис, домӕнтӕ дӕр ӕндӕр уыдысты. Сымахӕй афтӕ абон нӕй уыцы театры курдиатджын артисттӕ. Ис дзы, фӕлӕ алы курдиатджын артистӕн дӕр хъӕуы, хъӕуы йӕ фенын. Стӕй цы ролы сбӕзза, кӕм ирдӕй равдисдзӕн йӕхи, уыдӕттӕ, ома ӕмӕ уый уымӕн та у йӕ рахӕцӕн режиссура. Еныр мӕнӕ кема феппайнагӕй фӕндуй зӕгъун, ечи гъуддӕгутӕ раздӕр адтӕнцӕ, фал, зӕгъӕм, енур Бритати Зарифа рӕстӕги ку нӕ фӕййидтайдӕ Тӕбӕхсаути Балойи Отеллой, уӕд ка зонуй ма Лондони дӕр ӕвӕджи нӕ бавдистайдӕ йӕ актери гъуддӕгутӕм. Ма мӕнӕ кӕчи нӕмттӕ загътай, уонӕми кадӕр хестӕр дӕр, кадӕр кӕстӕр дӕр, фал мӕ дессаг е кӕсуй ма мӕнӕ есчи гъуддагбӕл ку фӕдздзорӕн, уӕд фӕззӕгъӕн, мӕнӕ рӕстӕги дзӕбӕх адтӕй, мӕнӕ мин ба еу минкъий фӕллӕмӕгъдӕр гъуддаг. Фал ами ба куддӕр уотӕ исеумӕнцӕ ӕма еу фӕлтӕр рацӕуидӕ, а фӕсте ба уомӕй кӕми дессагдӕр, кӕми хъаурӕгиндӕр фӕстӕмӕ ӕрбацӕуонцӕ. Уӕд уӕлдӕф ӕндӕрхузи адтӕй. Мӕ уӕлдӕр куы загътон, цӕй фӕрцы уыдис, уыдӕттӕ иууылдӕр. Сӕ кӕрӕдзийы ссардтонцӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ, стӕй йӕхӕдӕг дӕр куы загътай, цы уӕлдӕр скъолатӕ фесты ахуыр, уыдон дӕр хуымӕтӕджы нӕ уыдысты, уыдон дӕр цӕуылдӕр дзырдтой, уыдон дӕр сӕ арӕхстдзинадыл дзырдтой уыцы ахуырад дӕр. Уый дын Щукины номыл техникум нӕ уыдис, фӕлӕ ӕртӕккӕ институт хины. Иннӕ ахӕм ГИТИС. Уым дӕр бирӕ актертӕ фесты ахуыр. Мӕнӕ Станиславскиймӕ уӕхӕн загъд ес, цӕмӕй театр исуа ковӕндонӕ, уомӕн гъӕуй, цӕмӕй си коса ковгӕ ка кӕнуй, уӕхӕн лӕгтӕ. Мӕ гӕсгӕ мӕнӕ ечи адӕммӕ ӕнгъезуй бахӕццӕ кӕнун Хугати Георгий дӕр. Уой туххӕн ӕма айдагъ мӕнӕ хемедӕги актертӕбӕл, спектакльтӕбӕл нӕ куста, фал ма фӕндадтӕй, цӕмӕй ӕгас Цӕгат Кавказ исеумӕуонцӕ. Ӕма мӕнӕ фестиваль ке скодта «Сцена без границ» уруссагау хуннуй, уоми ӕгас цӕйбӕрцӕ республикитӕ, цӕйбӕрцӕ адӕм ӕрӕмбурд кодта. Афтӕ. Уый раст зӕгъыс. Гайтма ӕрхъуыды кодтай, Оксана. Хорз ӕмӕ ӕрхъуыды кодтай мӕхӕдӕг ӕй, чи зоны, не рхъуыды кодтаин. Уый зӕгъын, уый ахсджиаг хъуыддаг уыдис уӕд рӕстӕг. Хӕрдӕр цӕмӕ фӕмынӕг и, уымӕн мӕ бон дзуапп раттын нӕу раст зӕгъгӕ, фӕлӕ уый стыр хъуыддаг уыди. Ал нӕ сыхӕгты, суанг ма нӕ сыхӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма уыдоны фалдӕр фалейы чи цӕры, уыдон дӕр нӕм иу ӕрцыдысты сӕ спектакльтимӕ. Ӕмӕ уый уыди театрдзаутӕн стыр цымыдис, артисттӕн та фӕлтӕрдджын. Сцена без границ хуарз гъуддаг нӕй, мӕмӕ гӕсгӕ ке нӕбал цӕуй е. Ма качи зонуй, ма нӕмӕ кӕд культури министрадӕй дӕр нӕмӕ кӕсӕнцӕ, ма кӕд сӕ зӕрди фӕстӕмӕ ӕрбацӕуа, ма ечи гъуддаг фӕстӕмӕ байгом кӕнонцӕ, цӕмӕй Байгом уыдзӕн, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ ногӕй, ногӕй та сырӕздзӕн уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ хъуамӕ мах горӕти уа, уый туххӕн ма фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ мах горӕт адтӕй культурӕ ка хаста ӕгас Кавкази, ма ечи гъуддаг хъуамӕ идарддӕр хӕсса. Зоя, Сау зӕгъӕд. Дӕ салам берӕ, ӕма идарддӕр дӕр ма хуарз гъуддӕгутӕ куд игъосӕм театри кусти туххӕй. Сау цӕст нын ой байуарзӕд. Мӕнмӕ раздӕр кастӕй рок-музыкӕ ӕй устур горӕттӕмӕ хаст цӕуй. Фал ӕрӕги ба фегъустон дессаги хабар. Советон Цӕдеси фиццаг рок-клуб байгом кодтонцӕ Ленингради 1985 фиццӕгӕм анзи. Дуккаг рок-клуб ба байгом ӕй нӕхе горӕти. Рок-музыкӕ ӕма Иристон еу гъудиади куд исеумӕнцӕ. Зундгонд музыкант Джиоти Джанлей нин радзордзӕнӕй уой туххӕй. Джанлей, рок-музыка Иристони ӕгасӕй? О, рок-музыка ӕгас у. Ӕмӕ мӕн фӕнды зӕгъын иу диссаджы хабар. Уыдис афтӕ, ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг куы райдыдтон музыкӕ цӕгъдын, уӕд уыцы рӕстӕг уыдис адӕмы хсӕн бум куыд фӕзӕгъынц, ахӕм фӕсивӕды хсӕн уыди ахӕм бум. Ӕмӕ ӕппӕт дӕр фӕсивӕд уӕд нӕ уыди нӕдӕр диско, нӕдӕр рэп-тӕйттӕ ницы уыди бынтондӕр ахӕм. Уый мӕнӕ джаз, куы джазы фӕстӕ уже блюз мӕ рок-н-ролл райдыдта, мӕ рок-н-роллы фӕстӕ та уже шаг рок, афтӕ уӕззау рок. Ахӕм музыкӕмӕ хъуыстой фӕсивӕд иуылдӕр. Гӕрзтӕ ма ноджы вечеринкӕтӕ дӕр кодтой, мӕ вечеринкӕты кафыдысты под Deep Purple. Ӕмӕ ма ноджы фыддӕр зӕгъдзӕн, уыдис ахӕм хабар, ӕмӕ иу хъӕуты дӕр, мах иу хъӕутӕм ӕрцыдыстӕм концерт дӕттынмӕ. Мӕ-иу сӕхӕдӕг домдтой, асӕгъдут мӕнӕн Deep Purple кӕнӕ Led Zeppelin. Ахӕм диссаг уыди. Йе ма горӕты дӕр ничиуал хъусы ахӕм музыкӕмӕ, фӕлӕ уӕд афтӕ уыди. Мӕ Deep Purple загътай, Джинли, Маримистон еу къуар разӕй Грозный адтӕн. Ма сӕ университети проректор кай хестӕр лӕг е гъуама мероприятиемӕ баластайдӕ йӕхи машине. Ма ку сбадтӕн йӕ машине, уӕд загътон, тӕккӕ есе национ музыка скӕндзӕнӕй. Ма мӕдес куд адтӕй, ку музыка ку скодта, ма уим ба Deep Purple. Ма уӕд Джинлей нури рӕстӕги ӕнцонӕй алли музыкӕмӕ дӕр игъосун, устур гъуддаг си нечи ес. Фал еци рӕстӕги ба зин адтӕй, ма куд ирдтайтӕ? Нӕ уыдис информаци никӕсӕй нӕ уыдис. Уыдис тынг уӕззау хабар ус хъуыддаджы мидӕг, фӕлӕ уӕддӕр куыддӕрты-куыддӕрты цыдӕр арххӕццӕуылты иу махмӕ дӕр ӕрбахаудта. Мӕ уӕддӕр сфӕнды ма уӕд, уӕддӕр сӕг аивад, уӕд йӕхицӕн фӕндаг ары. Куыддӕриддӕр мӕнӕ дон тӕзы, афтӕ сӕг аивад дӕр йӕхицӕн фӕндаг ссарджын алы хатт дӕр. Мӕ бинонтӕ, мӕ мад ахуыргӕнӕг, мӕ фыд кусӕг, хуымӕтӕг кусӕг. Мӕ кӕм уыди ахӕм фадат, фӕлӕ иу ме мбалмӕ уыдис магнитофонмӕ, уымӕ сыдыстӕм, мӕ уымӕ хъуыстам. Мӕ иумӕ алы хатт дӕр сӕ хӕдзары рӕзты куы расӕсыдыстӕм, уӕд-иу мӕ фӕнд ӕрба куы фӕхонид мӕ Pink Floyd-мӕ кӕнӕ уыдистӕм, ноджы куы байхъусиккам. Ахӕм рӕстӕджытӕ уыди, нӕ уыди, информаци нӕ уыди, фӕлӕ адӕм тырныдтой, мӕ адӕм тынг агуырдтой ацы музыкӕ. Кӕрӕдзийӕ фыстой, диссаджы рӕстӕг уыди. Мӕн фӕнды зӕгъын уыимӕ уыдис ахӕм нӕ горӕты Цхинвалы уыдис ахӕм группа Бонвӕрнон. Ӕмӕ бирӕтӕ журын, чи мӕнӕ Бонвӕрнон, уый мӕнӕ цыдӕр рсыд нӕ аивады мидӕг цыдӕр ахӕм диссаджы уац. Фӕлӕ ӕз уый зӕгъдзынӕн мӕ Бонвӕрны размӕ дӕр ма уыди ноджы ӕндӕр группа. Уый фылдӕр джаз сагътой, фӕлӕ айзӕлд хуынди институты. Ӕмӕ Бонвӕрны чи лӕппутӕ уыдонӕн сӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ сагътой уыцы айзӕлды. Ирыстоны Хуссары тынг бирӕ уыди ирон ӕвзагыл рок. Е дессагӕй. Уой туххӕн ма мӕнӕ ку фарстон, уӕд ми уотӕ дзорионцӕ. Цӕгат Иристони фулдӕр уарзтонцӕ англисагау зарун. Мӕнӕ Хуссар Иристони ба иронау зардтонцӕ. Ма уотӕ куд фӕддех ӕнцӕ? Уый нӕ зонын, уый тыххӕй мӕ йӕ рӕстӕджы нӕ уыди ахӕм иузинад Хуссармӕ сӕгатӕн. Фӕлӕ афтӕ уыди, уыдон нӕ сагътой ирон ӕвзагыл нӕ арӕзтой, сӕ уацмыстӕ уыдысты фылдӕр уырыссагау кӕнӕд, фылдӕр та ноджы англисагау. Ӕмӕ фӕлӕ иу цыдӕр ма ноджы ис, кӕд ма ахӕм бакодтой рок-клуб, уӕд Бонвӕрнон та уыдис цыппар группа уыди нӕхъӕн Уӕрӕсе, Советский Союзы цыппар группа уыди паддзахадон группатӕ. Иу же уыди Орера Гуырдзыстоны, иу Песняры, ноджы Ялла ӕмӕ цыппӕрӕм та уыди Бонвӕрнон. Ӕгас Советон Цӕдисы. Вот. Ахӕм диссаг уыди. Мӕ ныртӕккӕ дӕр иусы государственный статус мӕн ныртӕккӕ дӕр и. Ӕма рок-музыкӕбӕл ку дзорӕн, уӕд рок-музыкӕмӕ цӕмӕй игъустонцӕ фӕсевӕд? Е адтӕй дзуапп мӕнӕ экономики, политики гъуддӕгутӕмӕ, фӕсарӕйнаг гъуддӕгутӕ чи цудӕнцӕ, уомӕ гӕсгӕ? Ну, рок-музыкӕ йӕхӕдӕг уыди фӕсивӕдон ӕвзмӕлд, молодежное движение. Афтӕгӕн исхонын сыгъдӕг фӕсивӕдон музыкӕ у рок. Мӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрӕдтӕ ӕндӕрхуызон сӕстӕй кастысты бирӕты зӕрдӕмӕ бынтондӕр нӕ сыди, мӕ ныхмӕ дӕр лӕууыдысты бирӕтӕ. Мӕ Уӕрӕсе, Советский Союз уыдис сердӕг ныхмӕ лӕуд уыди, уыдон запретом уыдысты. Рок сагътой фылдӕр ахӕм сывӕллӕттӕ, ахӕм фӕсивӕд, размӕзыд фӕсивӕд. Ерын дӕр афтӕ. Джанлей, цыбыр загъдӕй ирон рок чи ӕй? Сывӕрзагъдӕй йӕ нӕ зӕгъджын, ӕвӕццӕгӕн, сыбырзагъдӕй зын у зӕгъын. Фӕлӕ ирон рок ӕз афтӕ нымайын. Ирон рок у усы музыка, кӕсы рок, стиле рок, йӕ стиль рок у, фӕлӕ ирон ӕвзагыл. Ирон нӕмӕнгдӕр ирон ӕвзагыл. Иннӕ рок иуылдӕр, кӕдӕй ирӕттӕ сӕгъдынц, уӕддӕр ӕз ирон рокыл нӕ сӕгъ нӕ нымайын. Мӕнӕн ачи бон кӕнӕмӕ кӕсуй, уонӕн балвар кӕндзӕнӕ зарӕг иронау. Хорз. Сумах кастайтӕ хабӕрттӕмӕ, кӕцитӕ ӕрцудӕнцӕ 1980 ӕртиккӕгӕм анзи. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ. О Хуыцау, ды мӕ Хуыцау дӕ. Дӕу агурын рагсӕуӕхсидӕй. Рмӕст дӕумӕ бӕллы мӕ уд, зӕххыл фӕлмасыдӕй. Цӕмӕй уынон дӕ тых ӕмӕ дӕ кад. Куыд ӕнкъардтон дӕу, куыд уыдтон дӕу, куы рсыд сыгъдӕгад. Сӕрдӕй мын хуыздӕр дӕ хорзӕх ӕрсыд. Ӕппӕлджынӕн ӕз мӕ царды дӕуӕй. Арфӕджинаг уыд ӕппӕт мӕ сӕрды сыуӕд. Скувджан дӕумӕ ӕз сыгъдӕг удӕй. Сӕрибар у дӕуӕй куы сыххӕст уӕдӕй. арвӕй Сымӕ уд вӕййы ӕфсӕст. Хъӕлдзӕгӕй стауын дӕу, ды иунӕг дӕ хӕст. Мӕ сагъӕстӕн мӕ уаты нӕй кӕрон. Куы фӕмысын дӕу, куы ӕнкъарын дӕу ӕхсӕвы афон. Ис мӕнӕн хуыз дӕ базырты бын. Шинкӕнджыныз он карзардӕс худ. Ды хӕссыс мӕныл, ӕдзух куы мын вӕййы зын. Ӕндӕр дудӕуыл ӕнӕхъомыс уд. Ӕрттивджын мӕныл дӕ уӕлӕвӕрд кады худ. Фӕлӕ чи згары мӕ удӕн мӕлӕт, Уынджысты рӕхджы сӕхӕдӕг дӕлдзӕх. Сырдтӕн амӕттаг, цирхъы ком сын хъысмӕт. Фехалджын нӕ раздзурӕджы гӕнах. Хуыцауыл фӕсин кӕнджын удӕй паддзах.